Bo kaisa tongo. Sudu kaham bai bo wngya. Kaham tongwi phano, kaham wngwi phano, mane khorang kaham khe rimanya rok bo tongo. Aboni bagwi no amtwi rok bo chwng nainai. Aboni bagwi mane je rwchapnai rok norok bo, aro no chwng judge khainai hinwi norok bo. Tai aswk saliya chini hor bo kolok bang khe ba aswk no se thung, hambai. Ani judge, ani partner jodi sana muchungna tongkha khe bono Rupini kok bai khe step jora rinai bono. Kaitorno hambai. Tai specially ang hambai mara. Ani logi song, sir. Ani loge tongnai, bono belai khe hambai. Je ang sani wansuk tongma bo salak baikha. Chwng khe Kaitorni rwchapmungno to chwng just pai manja. Akhai phan chini bo salak kha expression. Belai khe abo nango, kaisa kaisa khai scale. Bo khorang khna tongnai ton scale milai thang thang khe chwng abono romnai. Abo hai kintu mark khe ang 10, full mark ani 10 wngnai. Abo hai khe ang mark rwnai. Abo hai hwnkhe je ang thang tongnai bo sapaikha. Khe ang bono sankrikha. Hwnkhe ang mark rwnai, 10 mark rwnai, full mark. Jodi kaham khai 10, aboni tola abo wngnai kha. Aswk ang tai kuno sajaknai khe aswk, hambai. Chini thani o lyrics tongo. Obono chwng nainai, kuno kokthai bhul de tong. Jodi bhul tongkha, oro bo minus wngnai, chini lyrics tongo. Obono chwng nainai ta. Aswk, hambai. Hambai baro, chini judge song, bobo hai rwchap khai ba number mana, abo rokno sai khna rwkha. আমি রিকোয়েস্ট করব কেবিসিএ থেকে আগত সবাইকে, এই কম্পিটিশন প্রোগ্রামে যদি কেউ পার্টিসিপেট করতে চান, তাহলে করতে পারেন। আমরা স্বাগতম জানাই, আপনারা লিস্ট দিতে পারেন। Solo competition, solo song competition. Phadi wngkhai tabuk chwng chini puila jora rwchapnai, taisi sakhlai sakma mote hwn, chini Sanjit Rupini Nareng Baptist Church. Bono puila jora rwo. Hello, hello. Saka ka de kalai na. Je comfortable jaga tongthung ta sakri.